Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning milagrosang larawan na ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itangan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena, itangan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup. Manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging Indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na ing pangatuknang niting pangakalat niting virus at pangatuklas na ning epektibung bakuna para kaniti panulu. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing kayang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, Idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna, ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Sapan mu keng makatalus, ing ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Sapan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing sapan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu a ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi sarili mi, lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, a panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya, king malusuk mung lugud, Indu, mananasan nang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da, king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios, at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging tapat kami karing kekeng pangaku, inyang mebinyag kami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulagan ing pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewa kanan ing pamagdulap king sarili ming kapakanan neng atin namang mapaperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandianan niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ding obispo, lalu na i Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyaun na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Ita ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Birthday thanksgiving da ding makatuki: Father Simeon Pabustan Jr., Ana Cecilia Rodriguez, Lerna Panganoran, Maida Manalo, Kansas Marie Mantatao, at Alexander Guevara. Special intention, Agnes Dulay. Speedy recovery da di Marvin Malyari, Sunny Nukup, Mercedes Nukup, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, Lourdes Nukup, Elvira Pimentel, at Ley Martin Panganoran. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Sr., Luz, Sarbisim, Rowie, Rodolfo, Ruben, Diosdado, Corazon, Gloria, Pelino, Aleli, Matias, Emilia, Domingo, at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting banal a kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang e mibabalaus king banta mu karing taung sisisi at kikilala karing kasalanan da. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang a maygit e palak kang Jonas. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang para la karing makapagmulalang tanda ning king aldo-aldo ming pamibie-bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, balikdan mu kami at pakiramdaman mu ring panalangin mi. Kapamilatan ding mayap a dapat a tuturu mu, sapan mu ke sanang sumupil karing kekaming katawan at magbayung pilubluban. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Jonas. Migsalita yang pasibayu ing Ginu kang Jonas, ngana, Jonas, munta ka Nineve, ing mayupayang syudad, at sabian mu karing tau karin ing mensaheng binye ku keka. Inya mimintu ya king Ginu i Jonas, at minta ya Nineve, ing syudad at king dagul na, mangailangan atlung aldo para lakaran, uli na ning maragul ya. Melaus neng miglakad kilub ning syudad. Kaybat nang mekalakad metung a aldo, migsalita yang masikan. Kilub ding 40 aldo, malasak ya ing Nineve. Meniwala la ring memalen na ning Nineve king mensahe ning Dios. Inya pikayari ra king balang metung, magumpisa king pekamaragul angga king malating dili. Misulud lang imalan a magaspang, ban ipakit da king sinisi la king depat dang pamikasala. Inyang abalita na ning ari na ning Nineve iti, tinalakad yang ibat king trono na, likas ne ing balabal na, misulud yang imalan a magaspang, at linukluk ya king abu. Pepalwal yang metung a kapabaluan karing memalen na ning Nineve. Ngana, iti kautusan yang ibat king ari at karing pamuntuk na, alang mamangan metung man kekayu, makabawal karing sablang tau, baka at tupa ing mangan la at minum. Sukat lang misulud imalan a magaspang ding sablang tau at animal. Sukat yang manalangin taimtim ing balang metung king Dios. At sukat nang gulutan ing ugali na ning e mayap at ing e ustung daraptan na. Mapalyaring alilan ne ning Dios ing banta na. Mapalyaring e ne mimua kekatamu at e tamu malaus mate. Ikit na ning Dios ing depatan da ring tau. Ikit na king likuan da na ing dapat dang e mayap. Inya binayu na ning Dios ing banta na, at e na na belaus ing sinabi nang parusan na la. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu, wasan mo ring kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko, ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung Banal. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. E mu la buri ring sakripisyu, nung ali, keka kaku lang iyampang, ni e mu katulan ain a durulukan ing ain ku, O Dios ko. Mamuyang espiritu, ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, E ku kakatutula ing kamatayan ning taung marok, ngana ning Ginu, nune matutula ku king pamagbalik na lub, king pamanuman king ugali na, ban magkamit yang bie. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus, kabang pilulupungan de ring dakal a tau, karawak da ring tau king panaun a iti, manintun lang milagru. Dapot alang miyabie karela, subali mu king milagru nang Jonas. Nung makananu yang meging tanda i Jonas karing tau Ninive, makanyan ya namang maging tanda ing Anak ning Tau para karing tau king kasalukuyan. King aldo ning pamanukum, talakad ya ing reyna ning mauli, at pamarsalanan na la ring tau ning panaun a iti. Uling menibat ya king kasuluk-sulukan na ning yatu, ban makiramdam king kabiasnan nang Solomon. Dapot maygit yang e palak kang Solomon ing atyu ngeni keti. King aldo ning pamanukum, talakad la ring tau Ninive, at pamarsalanan da kayu. Uling inyang dimdam deng menaral i Jonas, ginulut la karing karelang kasalanan. At sasabian kung matni kekayu, maygit yang e palak kang Jonas ing atyu ngeni keti. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a abak pasibayu pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Kamusta na ko ngan pu? Uling pilan ta nang aldo kaniting Kuaresma, ating panagkatnan yan, siyempre, pamagsisi. Ing pamagsisi. Patse kaya Kuaresmang makanyan, talagang dakal a magsisi kareng Katoliko, ne? Patse makanining Kuaresma, talaga kayang ating magnasang magbalik lub king Dios. Ing gulutan ning baluktut at matsura dang panugali o kaya matsurang kararaptanan. Deng kayu pu makapagtaka la, deng keng pamilya, itang broken family, kawani i ima ampo i tatang, ding anak, king pamandagul da, ing ikit da ing pate da reng pengari da, kaybat i tatang mabisyu ya, pota panasakitan ne pa i ima, at ding anak na. Pero makanyan man ating kareng anak, busal ing makanyan ing karelang akagisnan o akaragulan. Ing daragul la pa ring mayap at maganaka. Keng pung, bali pu, keng pung Migrants Ministry, atin yang programa ing Migrants Ministry, itang Outstanding Anak OFW. Ing kayu pu akit mu ing struggle na ning anak, busal ing kasakitan na denasan na, ing makalaut la reng pengari na. O kaya neng kayu, mika problema la pa reng pengari na. Pero ing anak, lawen mu nung makananung e ne gamitan itang makantang masakit a karanasan king pamilya para magrebelde, nune gamitan neng inspirasyun, jumping board, para e mipakarok. At pulutan na na kareng pengari na, itang mangayap dang tuturu. Ayan a pakiapusan ing alimbawa ra reng pengari na. Keta pu misan ing kitnang kung anak, keng makanyan, obat e magrebelde. Ing metung mung kayi na, sabi ning anak, "Obat naman po siran ke sarili ku, ne? Ngeni balu ku naman ing marok. Ne? Aku naman ing makalunus." Patse makanyan. At keni pu, karin ke aintindian, keng metung a manaral, e me man kailangan bulatlatan nung nanung ugali na. E me man kailangan pakibaluan nung mayap ya pangatau o marok ya pangatau. Kasi nung tutu naman tang sasabian nang tungkul, alimbawa, pamagsisi, e mu gagawan yan, e masanting. Pota lawen me ing sarili mu, akit mu naman nung itamu mikibalu keng sarili tamu. Anya nung itang metung a tau magsalita yang tungkul keng nanumang marok tang gagawan, e me man dapat pakipaten, e. Uling nung tutu ing sasabian na, e di masanting. Makasaup ya, bakat ta itulid at ayusan ing kekatang sarili. O yan pu ing buri kung milyari king Ninive. Inyang ing Ginung Dios, inaus ne i Jonas bang manaral king Ninive. I Jonas, actually pu, mikelangan ya man, e bisa. Pero later on, ala yang karapat, ngana pin patse minaus ing Dios, e me atanggian, at e me apatakasan. So, menaral ya pa rin. Siguru, nya mikelangan ya, e na ku man pu propeta, ngana, e na ku man pu biasang magsalita, o ta kung tutubud yu. O taliwa ing tubud yu, i Jonathan, king Mexico, ita pu biasa ya. E pu makanyan, e. Pero makanyan, sige, minta ya i Jonas king Ninive at menaral ya. At migtaka i Jonas. Obat menimuna ing hari king pamagbayu. Kabas, ala ne mang gewang aliwa nung e na sinabing, "Magsisi kayu, uling istung e ko magsisi, lasakan ne ning Dios ing kekayung balen." At ing hari, o ita, ot agad-agad yang meniwala. Ot e ne binulatlat ing pangatau nang Jonas, "Ninu naman mu ika, muli na ka keng lugar mu, ala kang pakialam kekami." Makanyan, ali. Ali, e pu, e makata. E ne man, hari, e ne man pekibaluan, e man meg-background check ing hari, nung ninu ing Jonas a ini. A estranghero keng lugar da. Pero, kinua na, pinulut na niting hari ing aral nang Jonas. At pegumpisa na ing pamagsisi. Siguru ing hari balu na marok naman talaga ing gagawan na at ding kabalen na. Aminado ya. E na kailangan ning ninumang magsalitang pamagsisi karela. Ing kailangan mayap ya, matulid ya, banal ya. Ali. Nune, aminado la reni. Ing hari, kambe ring kayang kabalen, ing tune lang mikasala. Anya itang migdalang balita para agkatan nang magsisi. Ngana pin king Ingles, "It doesn't matter nung nanu ya pangatau." Uling itang mensahe na, tutu. Tutu lang kailangan magsisi rening tau ngareni. Uling balu reng kararaptanan da. O yan ing kakalungkut na ning Apung Ginu king ebanghelyo naman, e. Ing detang agkatan nang magsisi, e, mamamanyawad la pang tanda. Balamu, anyaran de pang prueba ing Ginu. Nanung karapatan mung gawan mu yan? Ala kang pakialam kekami. Balamu, makanyan pu. Inya, keni pu, balu yu, ing masanting a alimbawa deng tau Ninive. Kaniting panaun ning Kuaresma, sana kalupa tala. Ing agad tang magsisi king kasalanan tamu. E na kailangan ing managkat pamagsisi kekatamu, ing bulatlatan tala pa mu, uling kilala ta ne man ing sarili tamu. Balu ta naman potang marok, baluktut, kalokuan ing gagawan tamu. E ta na kailangan maging defensive. Ita pa naman Pilipino, ne, patse ating pinuna keka, atakyan meng mamuna keka, e. Ta ika, mas marok ing gagawan mu, e. Makanyan, ne. Reng Ninive, ing maulaga siguru karela, aliwa na itang migdalang balita. Bahala na keng sarili na itang tau nung iya mayap ya o matulid. Ing maulaga ing sarili. At ining hari, kambe ring kayang kabalen, ining linawe na ing sarili da, aliwa ing tagadalang mensahe ning pamagsisi. At kekayu pu, makanyan mu naman sana. Kaniting panaun ning Kuaresma, maging mayan ta sanang makiramdam king panagkat ning pamagsisi ning Santa Iglesia. Pota pu kasi kayu mismu, lawen yu kami naman, ikaming pari. Nanu naman mung upaya na nga mung magsalitang makanyan, agyang ya baluktot ya. Agyang ya matsura kagawan, makanyan. Lalu na pu, ating aliwang parisyunera makanyan, ne? Well, ulit pu, ing pakiapusan tamu ring tau Ninive, we don't need background check pa ing aus na kanita. E ta naman kailangan mag-background check kareng talapanaral. Ing maulaga, ing sarili tamu, ing lawen tamu, kaniting panaun na ning Kuaresma, at atulid ing nanumang baluktot tamu, at e ustung kararaptanan. Amen. Ngeni pu, kekata lang yatad king Apung Ginu ding sabla tamung kayadwanan, itamung mismung agkatan na ning Dios, magsisi at gumulut karing kekatang kasalanan. Uling nasa na ing kekatang kaligtasan at ing mapayapang pamibie-bie. Ngatang makibat king balang kayadwanan, Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para king Iglesia Katolika, ya sana ing maging mayayakit a tanda para karing sablang tau, ban akit da ing misusundung obra nang pamagligtas Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para karing sablang pamuntuk king pulitika, akit do sana ring tanda ning panaun a kukulisak ra king kalayan, hustisyang panlipunan, at pante-pante katuliran para karing sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para karing daralan kasakitan, karing makalugmuk king drugs, karing anak a mipaimburisan, ing karelang pamangailangang saup at lugud, pansingan da sana at tanggapan ding karelang kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Para kekatang ngang makatipun keti, akit ta la sana at damdaman ding paralan nang tanda ning Dios kekatamu, king kalikasan, king bie, king malilyari kekatamu king aldo-aldo tang pamibie-bie, apansinan ta la naman sana ring tandang pawaga tamu king metung at metung, king kapagnasan tamung lugud, kapatawaran, at pamikadamayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, apakibatan mi sana ing aus mung magbayu king bie. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, ibuklat mu ring mata mi, ring pusu mi at balugbug, ban akit do ring tanda alang patugut mung ipawaga at ipayabut mi king metung at metung. Ban keta iting kekeng yatu, maging lalu yang masanting a yatung atuknangan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta tayu pung dalit para king pamagsadya karing ain. kayu pakamalan kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang binye mu kekami, dara mi la reting ain king kekang dangalan. Gawan mu sanang sakramento ning kekaming kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Iting maula nang panaun ning grasya, ya ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dinan mu keng sikanan, ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming ilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatas la king e mapupus a yatu. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tamu ngan wagan ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sabla ming pamagkapilit, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man e ka migkulang king pamamie mu kekami king pamanganing bie. Pasiknangan na sanang lalu niting Eukaristia ing kekaming sikanan at idala na kami king kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ya ume tana ngening luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan pu.